Ok, aquí vengo con otro videito corto y preciso. Problemas del motor 300 de las Vespas 2022, 2021, 2020. Esta moto no tiene ni 600 millas, ok. La moto presentaba un problema, la prendía y tenía un sonido como que si fuese golpe de biela, sonido de biela, ok. Les voy a explicar rapidito cuál es el problema de estas motos. Sencillo. Aquí tengo la culata, ya una Vespa 300 moderna. ¿Qué es lo que pasa con estas motos? Tiene un sonido como un golpe de biela, ¿ok? El problema con estas motos, el problema es esto. El árbol de leva, el árbol de leva lleva este descompensador o descompresor, que es el que pisa la válvula para que la moto prenda más rápido. ¿Qué pasa? Que ya me he pasado varias veces. Este sistema se parte, ¿ok? Ellos se parten y generan ruido. Esta moto me genera un ruido, ok. Aquí está el descompresador y el problema que estaba aquí, mira donde se partió este pedacito, y al perder este pedacito la moto, esto se descompensa y empieza a abrirse y cerrar y te genera un sonido como golpe de biela, ok, tal cual un golpe de biela. Y es esto, señores, tienen que estar muy pendientes con este motor, que estos se están rompiendo. Otra cosa importante, si te pasa esto y necesitas pedir el repuesto, ellos vienen por letras. Viene el conjunto A, también venden el conjunto B, aquí viene, ok, para que tengan en cuenta eso. Cuando esto se rompe tienen que desarmar todo el árbol de leva y ver qué número es. Hay A, B y C hasta el momento, ok, para que sepan. Hasta luego.